Sā aññātakassa kappatissa vā kappatanīyā vā cīvaraṃ cetāpanāgataṃ hoti. Iminā cīvaracetāpanena cīvaraṃ cetāpetvo idammanāmaṃ bhikkhuṃ cīvarahena cārissāmīti. Sarati ce so bhikkhu pubbe appavārito upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya, sādhu vata maṃ ahesuṃ, mā iminā cīvaracetāpanena rūpaṃ vā arūpaṃ vā cīvaraṃ cetāpetva chārīti. Kāyakamaññataṃ upādāya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ pahāneva sā ubhinnaṃ aññātakānaṃ kappatīnaṃ vā apatanīnaṃ vā paccekacīvaracetāpanā upagatā honti. Imehi mayaṃ paccekacīvaracetāpanehi paccekacīvarāni cetāpetva idammanāmaṃ bhikkhuṃ cīvarehi carissāmāti. Sarati ce so bhikkhu pubbe appavārito upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya, sādhu vata maṃ ahesuṃ, manto imehi paccekacīvaracetāpanehi rūpaṃ vā arūpaṃ vā cīvaraṃ cetāpetva chāretha uposathassa ekenāti. Kāyakamaññataṃ upādāya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ pahāneva sā rājā vā rājabhoggo vā brāhmaṇo vā kappatiko vā anuddissanna cīvaracetāpanā pahiṇeyya, iminā cīvaracetāpanena cīvaraṃ cetāpetva idammanāmaṃ bhikkhuṃ cīvarahena chārīti. So